Yamina kawu ɗo walla kawu ɗo mbi mi yerɓina hoto wittan kawu. Eh. Kawu ɗume bumɓe wañi. Bumɗo be kuturu yiɗa kefero kaɗo ngam ɗuɗa ittugo sadaka ɗo hokka ɓe. Nde bumɗo yiɗa sawru saɗa, nde o yiɗa ka'e ɓe leɗɗe ɗuɗa ha leddi ngam yiyata ɗo taw fergita feere o do'a o nawna. Kawu ɗume holloɓe fim ɓuuri wañugo. Ɓe yiɗa bumɓe baga ha wuro ngam ɓe mara gite ko ɓe laara be mai, ɓe damata be mai. Nden bo ɓe yiɗa komoye mara tibi halal ha saare. Ɗume on alkali en ɓuuri yiɗugo ha wuro. Kamɓe bo ɓe 14 on. Nda police, soja, mobile, alkali, masinja be ganduroba, wamimba, manpower be majestere be mofti alkali be criminal be civil be ɗan bangas be civil defense, ɓe 14 on. To amma ɓe fuu ɓe yiɗa pellel ha ɓuri margo jonde jam ngam ɓe andi nyamdu maɓɓe ɗo pama sibo ni Allah bindi jo'inini ɓe nyamdu maɓɓe ɗo ɗo wardira. Police be ɗan bangas ɓe resi ɓe kamɓe ɓe re'a nanga wadda. To bana ganduroba andi kamɓe ɓe gaynako. Nde alkali ma jonata sarkin pawa maɓɓe, nde masinja en woni ɗan pince. Nda tike kalluɗum je masibo duniya mai bo ɗum ɗo joɗi ha ɓawo sare baba leddi majum. Makaranta university manga mari mahol bulo siminti towinga, to goɗɗo sati hoore ɓe wadda agogo gomnati je mai sada, wala huwa kosingal ɓe jungo pat heɓay ɓe feɗinamo, ɓe hokka mo uniform o ɓorna, ɓe yara mo ɓe anastina mo ha ton. Oya wala suudu mere, o ñama mere, o ɓorna limse mere. Ɗume gomri en ɓuuri yiɗugo. Gomro yiɗa ñamdu hotel nawa, ɓe yiɗa kala debbo ko jeyte fu te'a ngam ta ɓe dulla je ɓe yiɗa komoye rema ngam soyde margo ngesa halal on waddi yakkugo butali lumo. Ɗume karu en ɓuuri yiɗugo ha wuro. Karuwa yiɗa jomo debbo baga, nde ɓe yiɗa lewru sumai yotta, nde ɓe yiɗa laamu soja. Nyamiri yiɗa laral na'i ɓe puccu ɓe suwaka saɗa, ɓe yiɗa kabila maɓɓe saɗa ngam ɓantal hoore kabilanci ɓe allende keferaku ɗo nyamiri en mai. Ngam bana mbororo yiɗa mambila, nden bo ɓe yiɗa dabbunde, nden bo ɓe yiɗa tummude ɓe agidi ɓe suga ɓe ɓokko ɓe woya ɓe sawru ɓe manda saɗa. Kaka yiɗa bonto saɗa ngam ɓe ɓiɓɓe bonto ɓe annabi bontoje en on. Mambila yiɗa mobal ɓe soja ɗuɗa, ɓe yiɗa bano ɓe taki saɗa, ɓe yiɗa na'i ɗuɗa, ɓe yiɗa wuro mauna. Direba yiɗa petur nawa, nden bo ɓe yiɗa goɗɗo mara masin ko puccu ko bamde ko keke ngam to ɗoya pelel dayi ngam nastata. Bangaro yiɗa layi ha ɓe yiɗa liɗɗi wara baga ha wuro ngam ɗo usta lumo kusel.